Ibe tingchua, i lungtapenme ne namai ndikeu zie 31 ntak mai gu Marasam News kedeirei nsa, Zeme kune salia gai ra de lei. Union Health Ministry, India kedei ge mipum sak ibe deu ge timchak ze rezie tewme bau ne sa ze, ngkeu merua misongga teleu pepe nai, heram kedeume gene ngkeu bung ramme pungwangbe mafit, naigum tingkum 2022, nduikeu zie 1 mai gene chu ze, mipum hang sia lei ze, chi ra rangtau gaibe, pemie nai ngkeu bung ramme ge, samkie, tobacco causes painful death, ngkeu nai kemeneube kenet ramme ne, petat tewbe chai ra bam phui ge, zu gai leibe samkie, rukam gai gu lei ze sa lei. Zai, aipau pemie nai pelui kachibe ngkeu bung ramme ge kai rabe ze, tingkum 1 hangge teilung ra, peria die gai de lei ze, Union Health Ministry ne sa lei. Union Health Ministry ne sa ze, ngkeu merua nai kemeneube kenet, misongga teleu pepe nai, heram kedeume gene ngkeu bung ramme, pungwangbe mafit, makum wang rabe tingkum 2023 nduikeu zie 1 hangge, ngkeu bung ramme nai, kemeneube kenet ramme ge, pemie nai pelui kachibe nai, samkie kachibe rau gai ze, tobacco user died young, ngkeu nai kemeneube kenet, tingnai nsang ne teilungme ramme, chai zi leibe samkie, rau gai gu lei ze, India kedei ge mipum sak ibe deu ge, timchak ze rezie tewme bau ne, rangchi chiak kai de lei. Union Health Ministry ne haimena tage peichi gai ze, ngkeu nai kemeneube kenet ramme, mipum hang sia lei ze chi ra rangtau gaibe, India dei gu helet kecham kechambe, 19 gene, rolia gai gu lei ze sa lei zai, aipau hingde ze, Cigarette and Other Tobacco Product, Packing and Labelling Rule, Third Amendment Rule, tingkum 2022 gene, teleu gai de lei ze sa lei. Zai chugume aipau hingde tat le time du hingde luigum ze le dei ze, kebang ki ga bang ra zai, kecha rangkâng zu ra, India dei gu hingde leisikuak, pelang kecham kecham zi cham gaibe, Section 20 of Cigarette and Other Tobacco Product, Prohibition of Advertisement, Regulation of Trade and Commerce, Production, Supply and Distribution Act, tingkum 2023 kang gene, le dei gu lei ze sorkari ne sa lei. Henai kum tingkum 2022 kum ge Indian sorkari gu sipai hangge, boro ge mina kachibe du lugutbe, Agnipath scheme gu army recruitment, Nagaland kedei gu district leine hangge, tew ze Rangapahar Military Station, Dimapur District ge, hechitkeu zie 7 gene chu ze, hechitkeu 23 changbe, bam gu lei ze sa lei. PRO Defence Kohima Lieutenant Colonel Sumit K Sharma ne, danai ndikeu zie 29 rimai ge, marasam pau game tai ge rang gai ze, aipau Agnipath scheme gu army recruitment, peboro ge mina kachibe du lugutbe pelam pelane ranglia gaibe nai, tewdaube rau gaibe, www.joinindianarmy.nic.in gu website ge rau gai kam la lei ze sa lei. PRO Defence Kohima Lieutenant Colonel Sumit K Sharma ne sa ze, chugume aipau Indian sorkari gu sipai recruitment rally ge kezau gaine me leine online registration tewhim chang ra lei zai, aipau Agnipath scheme kangge sorkari ki gu sipai peboro ge mina kachibe du lugutbe online registration ze tingnai mipui 5 rune de lei ze sa lei. Naga Student Association, NSA College Unit Haflong bia gene, zinai ndikeu zie 30 kam mai ge Career Guidance Counselling, leisiname hangkat ringting ge, tew rabe ta zu gai, ketei gai zai kecheu lia gaibe tariam, i ne tatkeu gaibe gu, penui sui habe nai ketobe sam, haimena tage ranglia gai de lei. Railangbe tew ze aipau Career Guidance Counselling, anui Zeme leisiname ringting ge, tew rabe ta zu gai, ketei gai zai kecheu lia gaibe tariam ge, anui Zeme gu saibe, kedi ketieme nai kaningchingme ramme ne, ngau ketei gai ze, leisiname ramme dagumbe mpui ge, tatgut dezai kibe ngau gu meibe, ranglia gai zai ketei gaime bau, resource person, penui ta kanchokbe sau lu ze, wang ze program tewphui gaibe ziegene, Naga Student Association lam gene, misui ibe sam pei gai de lei. Zai pakenabe tew ze aipau Career Guidance Counselling, leisiname hangkat ringting ge, tew rabe ta zu gai, kecheu lia gaibe tariam, i ne tatkeu ra hangge sponsored, ngkut kame dui anui Zeme gu saibe ramme du, ketobe sam pei gai de lei, penui ne sponsor tew gai mak leine, aipau program, pelui ze tewchang lak gu de lei zai, penui lungdi ze nga gai ni peireige, Naga Student Association, College Unit Haflong lam gene, misui ibe nai ketobe sam pei gai de lei ze sa lei. Zai anui Zeme leisiname unit kecham kecham gene wang ze, aipau tariam ge tewphui gai ze kezau game dui nai, nteumena program ge wang ze, kezau game leine du, misui ibe nai ketobe sam pei gai de lei. Zai aipau Career Guidance Counselling Program, i ne ze tewlui lu ra hangge, nteumena ne teinsap kabe ziegene, pelui i ne ze tewlui lu ra ngaube ziegene, Naga Student Association, College Unit Haflong bia gene, misui ibe sam nteumena tage pei gai de lei. Marasam pau game ne sa ze aipau Career Guidance Counselling Program ge, leisiname wang gaime riak pelane tew ze, 300 riâ wang gai lei ze sa lei. All India Student Association, AISA ne zinai ndikeu zie 30 kam mai ge Bharatiya Janata Party, BJP party gu baudipei JP Nadda ne Patna College, nda policy keteigebe collegeme ngkiatatbe ge leisina ramme ne JP Nadda wapas jao, go back, JP Nadda tat rai du lau ze sampui nrung kansam ze leisina ramme ne kie ze National Education Policy, NEP tingkum 2020 teleu gabe roll back tew rai ra kie ze, zaine Patna University ze Central University status pei lau ze sampui nrung kansam gai de lei ze sa lei. India kedei ge bambe leisiki kecham kechambe 75 leisiname heleume dui mina 750 ne tinghu ge hegidibe ramme tai teilung ra kaibe pe zi ne Azadi satellite wang rabe kepaîkeu ge namik tonggube hegidibe ramme tai ge kai ra Indian Space Research Organisation, ISRO Small Satellite Launch Vehicle hekeu kedei limtatbe geri ge kai gu lei ze sa lei. Marasam pau game ne sa ze aipau Azadi satellite ze kg 8 gu satellite lei zai 75 femto experiment nai selfie camera tinghu hegidibe ramme tai ge perunne pemie bangbe nai helame kedei gene kekatchu mpau kahelakbe long range communication transponder la lei ze sa lei. Aipau project dichu ntochube ta ramme ze pekeu seruk lung gene kateleupatbe lei zai Azadi Ka Amrit Mahotsav celebration, India kedei tingkum 75 kahame kiba gene lungzeune tewbe kedei kat chang lube pa na kahi chang kedaibe ngi gu tariam kang gene teleu gu lei ze sa lei. Anui Zeme community, Zeme zat peram pezatme Silchar namdi ge lung ze bam dui ne Assam University ge leisiki tatkeu ze bampeu Mister Kisamlungbe Pame M.Tech Agriculture Engineering student chuna second semester tatkeu ze bampeu pepeu zi ne Samrabe Pame Lodi Kelo Haflong du Student Union gu Vice President hangge kaklang gaibe ziegene penui sui habe sam rang gai de lei. Marasam pau game ne sa ze aize anui Zeme zat peram pezatme hangge achievement hezu dibe nai tâtew chang lube akat de lei zai anui Zeme zat hangge Mister Kisamlungbe Pame ne Student Union gu Vice President tabam ge bambe luigum ze anui Zeme leisiname hangge misongga ze kage benai peram pezatme hangge ngagebe mpui misongga ze luto leu gu lei ze Zeme community Silchar ge bamme dui ne heguibe sam rang gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga ni melei ndu tua de lei.